mayambu wari Taminasi channel na taramna uksari chathajarakliba wari paring asida ngasi mayamgi mafamda puduna laksariba wari ki tangkak Khoyon Haobana Angang Oiringei Turilai sana raukhwana kege moirang leibakta ningthau oiduna panba matamda Khoyon ngawbagi masu khunthau rembana mapa mapugi mahut sinduna Khoyon tebi tesawabu tesawa khungseng tayal mari thattuna tesawa hungbadagi leibak ningthau yaifana Nungairaba marang kaina pali ningthauna khunthau rembabu Khoyon hanjaba haptuna ningthau laucha piduna kege moirang leibakta angamba awat apa leitana panbu matam masida mamom khwangsu chanu poi mamom langlen khwangsu chanuna chahi tare changlakpada mapari Haoba poi mapari Khoyon Haobana chahi ahum mapung pharakpada kege moirang leibakki wayel thaudada achauba thaudang lawba hamnaiba angamba singna pamnaba hangduna leiriba nongthon phamdu ningthauna Khoyon khunthau lembada hapiri nongthon pham pamba angamba singna yengthiduna lona hikap tenkap taurabada nauna nongthon pham kazaba khunthau lembadu tenbanduna anaba laipot phaduna kege kangla thogaba ngamdre taurang phakta hip lutung khobak sana hedona he challe lebaki amaiba amaibina ira chaban thaduna hidak langthak pisa pithaktuna layengbada laikhai taba ngamdre Madairem khunthau rembana manung matam chadana ana layong khangdana nabagi pau tabada moirang ningthauna amaiba hanjaba tharaktuna laikannabada anaba phaba ngamdre masabibu kharai laikannabada tumba mache chaba makhak naina ahing mingsel khangduna awaba saruk yazaribi umnu taloi ngaram chanu sambhabisu kokpan thongbu chik lupan thongbu nabana taurang phakta hiptuna hedona he challe Kangla thogami nariba kege leibaki phamnaiba mabu nungsibiba kaya kairoi lekai marup mapang sagai natai machem manem machil manau kayasu matai manauna nabagi pautaduna lakpada mongba maran yaidu mina phingau phawbagumle makhoi anigi ana layong ubada mipum khuding wanari mitlu pirang sinthanari khunthau rembana taibang lambi samlakpa khamnung lambi mangoi narakpa khamnung ki koi yayoi bina Tausing Macau hay paiduna mangsok phamsen naraklabada pathau marup nungsiba tara chakluk amatada chamin narakpa thaudok wathok khudingda awanungai saruk yamin narakpa thanga lakpa laibuningba koksinduna khunthau rembana samu khujeng pairaga pukmen paumenarei pathau marup chanaba pathau aidi taibung chingjen yamlaktabana khamnung sawa tankragi mathakta machem satabi amatta pokpi Imom langlen khwangsu chanusi namom sakna langon biu namom na kangdon pharaga thajayon jaba yarabada matik mapa chaba kege ngangoi pakhangda thajaduna namom gi taujing haijing haijarakho asumna paumenaraga mamom gi khujeng paiduna thanga lakpa laibu ningbada samu khutsin narakle masanau ngaram chanu sambhabigi mokpa moirang lauren hanba angambabu kokselaga khunthau remba yawa paumenarei taribra selaurel nabai aidi pari imom anibu pangal sarip phanaba nawyok na konba ngamloi daure pari nawa apiksak taibang mirol suna khangdriba nama Khoyon Haobase selaurel nahakna napari sakna nawyok piro pari mana chawbaga selaurel nangna kangla kabada kangla phidu puhallu palem panthauna naw kondaba lamja saktanaba moirang sara oidanaba selaurel nangna nabuk thokina paribu luna chana tawbiyu pari mana pangal sarip phaduna leikai tara mamanabaga mimanaba ngamlaklabada pagi purep phanghallu pugi purep yohanbirau nachena bai ekhoi anina korong nongmadon thaktagi leichel pomai hangdoktuna pari mabu imit pena yengjage asumna pukmen paumen naraga nungsiraba mapari nawa apiksak Haobabu khazai lengon ona chuptuna mathada chetna thagolaga khunthau remba nunglen khongbagum kaplakle nawa Haoba mahakti angang nawa oibana panthau chenglo chingna yengduna leikhi
Palem mama ibema ngaram chanu samphabi mahaksu maparina wa chaudriba mamom kangdong phadribi anibu hanna chuplaga mathada konduna inga nonglen nongna nongkhong phuina chubagum momnu mitlu anido pirangna piroina rakle yamjem laibak chauba pari imomo taibang malang pansida awa chaina khanghoroko haina makhol thokna kaplakle macha kaina maichakne ana chaina khol khangbane khoyon khunthoremba samphabi anigi mawong mataudu ubada pari pokpa maselni mamom satpa ngaktani kege moirang leibaki nupa nupi pumnamak hikna kapna rakle ngai hak pungai leiraga khunthoremba samphabi anido taibang chengjel loiraboy mapari mamom nungsiba marup mapang chanaba sagaina tei pumnamak tungoinana khamnung sawatan amal yaithong kuminakre yaibi thawai anidi Singh khunu khongjombi tamgi khunu tharikpi chekla lam khunu gi saktam lauduna khunthoremba amadi samphabi anidu sajik matung in thaba mamai waina chekla cha anido khamrangnana paiminakhi mamom khwangsu chanu madi palem panthau anibu kauduna nonglen khongbagum kaplakle Angang nawa oiriba Haoba madi palem setna waba panthau kaina maichak to khangjade mapa thau machal anigi kaina bagi wanglen ngai hak kapluraga thanga lakpa laibu ningbana mamong khwangsu chanubu mongba maran yaida puraga masanau thanga lakpida napari pokte waruranu namom satte khaluranu pathau khunthau rembana ichan ngaram chanu samphabigi amatta pokpi khwangsu chanubu namom sakna langonjaro sinare thanga lakpina mabuk thoki mamomgum nuksina nawyok jaki moirang lauren hanba angambana mamak khoyon haubu puraga taloi lauren hanbida pari sakna nawyok u haina paumenana samu khutsinaki khunthau remba samphabi anigi khoyon phaudi chara khwangsu chanuga haubaga machil mopa anido kege yumnak tinadaba moirang sagai tongan bana nawyok khibadu chahi kumja tara mapung phakre angang nawa oina pikna kaina bane singu thangjing laigi thausilna khoyon machil mopa anido koloi maming kaunakre chinglo masak khangna khidre thanga lakpa laibu ningbana mamom sakna naw kolibi mamom khwangsu chanuna mapung marai pharakpa thaja yonja yaraklabada kege ngang khalai kaida leiba kaithe lakpa phamnai bada awong awon tamduna luhongki wari asigi makhata basaruk haobana kangdong pharakpa asi mathangi video da soidana pudona laksage mayamna pukning thogat bibo oina like share amadi subscribe toksanbiramo